My people, Yul Edochie don receive woto woto. No be small woto woto Yul Edochie receive o. E say, ah ah, which kind thing be this one? Imagine one man dey for this country, still dey talk about Jagaban will fix Nigeria, when Nigerian masses, some of them are hungry, they are crying bitterly. A lot of people, some of them dey kpai because of food. They no see food chop again for the country. Na im one person go come out, come begin dey disturb the noise. Jagaban will fix Nigeria. He and the so-called Ijele or Juju Austin or whatever they call her. Jagaban will fix. For how long Jagaban go fix this country now? When price of everything, even to chop food na wahala. Why some, we know say things dey expensive for everywhere, as some people dey talk, yes, but food dey still cheap for some people. Na food na e come dey costly pass for Nigeria. Imagine, Yul Edochie don receive woto woto for all these things wey im dey talk say Jagaban go fix Nigeria, Jagaban go do this, Jagaban go do that. Yeah? Yul Edochie, former bestie, e say e no gree for that kind word wey Yul Edochie dey bring dey come out o for the social media space. E say na wetin? Why Yul go dey talk that one at all? Say Jagaban go fix Nigeria. E say for how long Jagaban wan fix Nigeria? They don dey wait. They don even tired of waiting. They never see Jagaban handwork or even ready to even do anything for Nigerians. How come Yul Edochie na only him one dey see Jagaban fix Nigeria and Jagaban no fix Nigeria? Hey, e say make Yul, if he know himself like this, make e zukuonike before he change the ringing tune for am. My people, no be small thing o. If you see the way he begin dey talk, he say Yul no know wetin he dey do at this particular moment. He no know wetin he dey talk at all. Say Yul Edochie is being controlled by Juju Austin. Say na Juju Austin na im dey control Yul Edochie. Say no other thing. Yul Edochie no know the left and right, no know even the front and back. Na only wetin Juju Austin tell am make im do, na im im dey do. You see, how come person wey Juju Austin dey control, na im wan come dey tell us say Jagaban go fix Nigeria, or tell the people wey im dey tell, no be me, say Jagaban go fix Nigeria. He say make we check am very, very well. Make we look am very, very well. Say no be this man na im dey talk. Another person dey there wey im dey talk. Wahala. No be wahala be all this one. Today this, today that, today the other one. If Jagaban will really fix Nigeria, as you talk am, why e never fix you? You, you, you. When he carry a t-shirt wear, when he carry a shokoto agbada so, why this man never fix you? So that we too go see the evidence in you. Why e come be say this man have nothing to offer to you? No be wahala be this, my people. Imagine, Jagaban wey he say go fix Nigeria, never fit fix you. He never fit get anything wey im do for you as you dey disturb for everywhere. Wahala, wahala, my people. No be small thing o. They say nothing wey person no go see for Juju Austin and Yul Edochie hand. All these people, they say they get as they take dey o. They get as they take dey do their own thing. Juju Austin now dey for where Yul dey. Juju Austin don cage Yul for inside one chokoto, put am for inside bottle, and Juju Austin no know wetin e dey do again. My people, no be small thing o. Wahala, wahala. They say e plenty. Plenty men no dey pray make im jam wahala. This one wey Yul Edochie go put im hand so, na wahala go put im hand o. Hey, ewe, which kind wahala, Yul Edochie, you go put your hand like this? Why you go do this to yourself? Why you put yourself for this plenty wahala? Na wow, e get as e be o. My amazing people, ah ah, Na wetin be all these ones? Yul Edochie Zukuonike. Zoo and Zoo Zukuanike. Hey. No be today we don dey talk to Yul Edochie make im get sense. This man refuse to get sense. Na the one wey Juju Austin say make e do, na im e dey do. E no wan get sense o. Na the one wey Juju Austin say oya follow, na im you dey follow. This one no be wahali. This one get as e be o, my amazing people. Ha! Na wow. Na so dem dey see something. Which kind yeye wahali be all these ones? My people, this one shockulize my bumbo. Yul Edochie, when people don talk to, make e run away for Juju Austin Ekwesu, the husband baba. Yul no run. Yul Edochie, your career is sinking. Your career is about to be over because of the wrong decision you made by bringing Judy Austin into your life. Yul Edochie, you are my friend, but I'm a man of truth. I always represent the truth, and I'm tired of holding back the truth. May Yul Edochie started with you from scratch when you were nobody, when you were not famous. You blew up in the movie industry and you decided to dump May Yul Edochie for Judy Austin, a woman that was in her husband's house. You took her away from her husband and decided to keep that woman in your house. And you made your real wife to leave. I'm so disappointed in you, Yul Edochie. Nothing is working out for you anymore. You are struggling. Do you know why you're struggling? Because you removed a real woman from your life and brought in a woman that will destroy you. Judy Austin purpose in your life is to destroy you. As you can see, Yul Edochie, you are going down. You are depreciating. Your career is wrecking. I advise you to put pride aside and go back to your original wife, May Yul Edochie. She still bears your name. Go back to her. She is your wife from God. You started progressing. You started doing well because of May Yul Edochie. Nobody dey call you for job again. They don't give you movie roles anymore. You used to charge 1 million naira for a movie when you were with May Yul Edochie. People valued you. People had a lot of respect for you. But ever since Judy Austin came into your life, I'm not going to call her Judy Austin Edochie because that's not her name. Judy Austin does not belong to the Edochies. Your father, Peter Edochie, did not accept Judy Austin, so she does not belong to the Edochies. Ever since Judy Austin came into your life, na like this your life dey dey. From Odogwu, you turned into a vegetable. From Odogwu, you turned into a piece of paper. Yul Edochie, I'm highly disappointed in you that you deserted your wife. Queen May Yul Edochie, look at her, a real queen. Look at how she's succeeding, making money, signing deals. You dey misbehave with Judy Austin. Your father spoke to you, you did not listen. Your brothers spoke to you, you did not listen. Me, the radio guard, I called you on the phone as my friend to speak to you, to advise you. You blocked me on Instagram because I decided to tell you the truth. Yul Edochie, it's time. It's about time you go back to May Yul Edochie. I'm saying it now so everybody can hear me. I'm using my voice to stand for the truth. I'm using my voice to speak the truth. Judy Austin is not your wife. Let Judy Austin go back to Obasi, her original husband, with her children. You don't even pay school fees for your children anymore, Yul Edochie. When Queen May's lawyer contacted you to pay school fees, you said categorically that Queen May is richer than you are, that she should pay the school fees. Why are you being an irresponsible father, Yul Edochie? Why are you not paying school fees for the kids you brought into this world? Wetin you dey carry money do na to carry Judy Austin go lodge for hotel. You go call am sabbatical leave. What you are living now is not life. Go back to your wife, May Yul.